Haimena je hegî ma yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. I Awang Riam ne namai keramkeu, zie 1 tingkum 2023, kam mai hegî, kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene, haimena hangge paulia gai de ra de lei. Nagaland ge anui Zeliangrongme kielangbe bam Jalukie ge mpuimi mina hangchum helui chî makme henapoine ramme je nîmme kiangna wang gai ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland Jalukie area ge anui Zeliangrongme bamme leine haimena mâ nting lau ze rang gai ze lamui lei. Zaine Nagaland Jalukie Town New Market Colony ge tettibe sum mai tingmuî nchat 8 ze minute 30 hi aigum hi ge mpuimi mina hangchum helui chî makme ne henapoine je nîm ra hangge ka de lei ze kacheu lei. Kagene pedau yi ze pepui ne pe na je nri dai lu lei ze sa lei. Zai chigene mpuimi mina hangchumme bau ze pakrimna tat ti ze chuna riâ chang ze penui ze peulak ze larei lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangna za penai gei ketik kau lei ze acheu zai mina hangkat za gie kau lei ze kacheu de lei. Zai penui hangchumme bau ze penui kau du tie sang kau lei ze sa lei. Chipau ziegene Jalukie area ge anui Zeliangrongme bam leine haimena mâ nting ze bam ra, ai Zeme ma nsa ze keke ze rangkeli gai ra haimena ze chitau gai de lei. Zai Assam Karbi Anglong District Howraghat Town ge Leisiki School ge ketew kesak noodles ge ziemmena kesiame ne ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai bei ze leisiname ramme geteiliame tew gai lu ze mina hangkat leisiname chai di zai mina hangkereu kename nra ze la lei ze kacheu lei. Zai chige ketew kesak ge ziemmena kesiame ne ziemmename tew gai ze chaibe reheu kai bei ze tew gai lu ze chai dibe peu zi zene Tanme Bora Rongpi lei ze kacheu de lei. Zai chige pa du ketew kesak tew gai lu ze pe hang sia ze nra ze reheuki teiwang gai da kagene pa keringbe nri pat lak ti ze nzenai ri mai ge pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine aize Assam Karbi Anglong District Howraghat Town ge kakleube patbe ze tettibe dam mai tingna teseu tewbe hi ge lei ze sa lei. Zai chige ketew kesak tew gai lu ze nra dime mina hangkereu kename ruage leisiname runne mak ze geteiliame teacherme du la lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Gujarat State Ahmedabad ge nzenai kezingkeu zie 31 tingkum 2023 ri mai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je kanggibe poster public ziemmename kanduibe bam ge zai government gu property ge daro beibe ziegene mina hangtesenme je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Gujarat State Ahmedabad Police ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je kanggibe poster ziemmename kanduibe bam zai government gu property ge dabe ge raw gaibe ze Modi du lupat ni lau zai India kedei ze nripat le lau acheu ze raw lu ze da gai de lei ze kacheu lei. Zaine chige nîm nime bau mina hangtesenme bau ze Aam Aadmi Party, AAP kau lei ze kacheu de lei. Zai Aam Aadmi Party, AAPme bau ne nationwide poster ze Modi je lupat ni lau zai India kedei ze nripat lau kacheube campaign la kaibe ze state 22 ge latpat kai de lei ze AAP State Convenor Gopal Rai ne tettibe bamai ge sa lei. Zaine aize Indiaram Modi government je kanggibe Aam Aadmi Partyme bau ne poster teleupat kaibe ze Hindi kane zai English kane zai regional kane state 22 hangge teleupat kai lei ze kacheu de lei. Zai Aam Aadmi Partyme bau ne ai poster campaign lat kaibe za Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne helu tâtewme hangge tâtewpui ra hangge hat kaibe ze tewpui mak beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Rai ne sa ze wang dai rabe keramkeu hezie 10 tingkum 2023 mai dezaine du aigum ze nzotitbe university ramme ge du kai gu lei ze kacheu de lei poster ze. Zaine Manipur ge du Aam Aadmi Party, AAP Manipur Unitme ne tettibe bamai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai government je kanggibe poster campaign ze penui gu office Moraikom Imphal ge lat kai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu President pung ze bambe peu K Tiri ne pe gu party zai petâ bam sau lu ze resign tat de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Pradesh Congress Committee President K Tiri ne pe bam zai pe gu party sau lu ze tat tibe za henai kum tingkum kum 2023 General Assembly election Nagaland ge bambe ge seat 60 bambe ge NPCCme ne seat kat tu ngam wang mak beibe ziegene lei ze kacheu lei. Zaine K Tiri ne ndaitewbe ne ai pa ne Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC party gene sau lu ze tat ti mei kacheube lam ge ze namai ge mediame suage rangchi chak kai gu lei ze sa lei. Zaine Indiaram Congress leader Rahul Gandhi je Lok Sabha MP Parliament gene disqualified lupat nibe lam ge Manipur ge Congress ge kangguame bau ne Imphal ge penui lung ai lak ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewbe ge Congress ge kangguame benai policeme kakge kakeleube patbe gene Congress ge kangguame kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur State Congress President K Meghachandra ne sa ze chige kakeleube patbe ge Congress workerme kahezambe ruage mpuimi ze du bam de lei ze kacheu de lei. Zaine aize kakeleube patbe zaine penui ne protest tewbe ze tettibe bamai tingmui ge lei ze kacheu lei. Zai penui ze protest tewbe hige kangla Gedria wangchang ze policeme penui kuaneu mak kagene candle teipat ze ntau gai dadege policeme nai Congressme kangguame kakge kakeleube pat lei ze kacheu de lei. Zai Meghachandra ne sa ze Congress workerme nai policeme kakge kakeleube patbe ge policeme ne gas kap gaibe runne mak ze hemi ka bomb du tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei Karachi City ge nzenai kezingkeu hezie 31 tingkum 2023 rimai ge ketew kesak hebi kanzibe bam ge kakeleube pe ze ziemmename mina hang 11me penui keringbe ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige kakeleube pe ze mina hang 11me chai ra hangge changbe ze hebi kanzibe bam ge ziemmename hai haime wang ze hangkatne hangkatne lu rai nei ze kat-kat ze chuibe gene kakeleube pat de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge ai Ramadan food distribution ketew kesak ntane peibe gene kakeleube pe ze ziemmename tettibe hechai kak zai nemai hechai kak gene chai chang dibe mina hang 19me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Delhi State Shastri Park area ge du tingmui kezeibe hige tingniebe heu good night kantaube gene hemi taupat ze penui paîkam ru zai penui babe hepaî zai mattress ramme rube gene mina hang serukme chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige good night tinghiebe heu kantaube gene penui paî ni ramme ru zai mattress ramme rube gene mina hang serukme chai ra hangge changbe ze suffocation hemi kane penui chui lupat lak ti ze chai ra hangge chang lei ze mansapaume ne sa lei. Zaine Ukrainian sipaime ne Bakhmut City ge Russian sipaime bam kanduibe bam, zai penui gu hereime ro kai kanduibe bam ge pe peirei gene missile air strike tewkeu de lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze, Russiame je herei ge ze lun mak gu lei, dui sing gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zie 1 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu mansa luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.